Ужан нунал ӧвӧл, шутэтскон, соин ик вазь ӵукна на, шуоно луоз. Нош Шаркан ёросысь Быги гуртысь шор урамтӥзы пыдын сяна автомашинаен пырыны уд быгаты. Ваньзэ дырто фестивале, Ческыт фестивале. Финн-угор сиён-юонлы сӥзем Быгбыге. Ура! Приехали! Быгиос туэ куатетӥзэ фестивальзэс ортчыто. Куноосыз яратыса пумитало бере, лыктӥсьёссы но арысь аре тросгес луо. Юнме шорысь со пыртэмын ӧвӧл дыр Россия улосъёсын этнографиен герӟаськем тужгес усто 10 фестивальёс пӧлы. Та дыр ӵоже Быгбыглэн аслаз андан кадь юнмам радлыкез но вань ни. Кылсярысь, Быгтэк, со та гуртын фестиваль ӵоже гинэ кутӥськись валюта луэ, номыр но шумъяны уд быгаты. Вот без этих быгов там ничего не купишь. И не попробуешь ничего. Так не скажешь. Это же не... А вон что-то жёлтое. Я с Карелии приехала. Очень далеко ехали, очень нудно, но красиво. Шикарно. Хочется вот, что это что-то народное, что-то возвращается, вот эти костюмы. Я же из того века-то всё-таки. Вот это интересно. Просто это вот напоминание детства. Вот как раньше, вот были эти деревни, эти поля, луга, то, что сейчас уже нигде этого нет. С гармошкой по деревне ходили, частушки пели. Да, а здесь вот дети по дорогам бегают вдоль домов, дома вот эти вот добротные, старинные, такие хорошие, люди здесь очень добрые. И вообще такая вот атмосфера, такая именно прошлого, хорошего, доброго прошлого. А здесь праздник, конечно, шикарный, это для души. Та быдӟа фестиваль, и ноку но мынам татын луэме ӧй на вал. А ачим Шарканский ёросысь, Шаркан ёросысь, соин ик нокызьы но кельтэме ӧз поты та быдӟа мероприятиез адӟытэк. Та туж бадӟым гастрономический фестиваль, татын туж пӧртэм национальной блюдоос луозы, а ми туж яратӥськом, особенно мынам тани картэ яратэ туж пӧраны. Туннэ ми асьмелы туж бадӟым опыт, шуод-а, мар-а, кутыны лыктӥмы. Именно кыӵе вал нырысь вашкала национальной, это, шуом, блюдоос финно-угорской кухни. Но мар ке но, может, асьмелэн семейной копилкамы кутомы шуыса. Удмурт шаер, Башкирия, Карелия, Пермь улос, Татарстан, эшшо Зимбабве. Кытысь гинэ куноос ӧй вал таяз радэ Ческыт фестивальын. Сое радъясьёслэн оло нош одӥгез фестиваль йылпумъяськем бере ик мукетсэ ортчытон сярысь йырзы висьыны кутске ни. Изьыны но дырзы вань меда. У нас время исчисления идёт не от Нового года до Нового года, а от Быг-быга до следующего Быг-быга. Высыпаемся после праздника, всё хорошо. Мы догоняем. Кырӟанэн мылкыд шулдыр, но кот тыр уз лу. Соин тросэз вамыштӥзы гуръёс доры. Нош отысь ческыт зын оло нош быдэс гуртэтӥ вӧлскиз. Фестивале люкаськемъёс пӧлын туж ӧжытэз ӧнерзыя сиён пӧрасьёс луо. Уго валтӥсез мукетыз бордын: аслад калыкедлэн, озьы бере, аспӧртэмлыко луись сиён-юонэныз тодматон. Здравствуйте, мы представляем сегодня наши лепёшки. Наши бабушки делали, прабабушки. Вот приглашали гостей, и слоёные лепёшки считались самые, как сказать, Уважительные, как по-марийски, как по-русски? Уважительные. Ну, вот мы сегодня стряпаем из пресного теста, как для пельменей. А дома я, как обычно, делаю, как на булочки сперва, на сметане, сметану ложу, яичко, соль, сахар, и до утра стоит. А потом так-то пышнее, у нас зубов-то теперь нету. Поэтому уж пышнее, и чтобы и другим нравилось, стараемся. Ребятишки вот из города приезжают, мама говорит, сделай лепёшки, а нам уж, старухам-то, иногда неохота. Делаю, конечно, раз просят, уважают, значит, наши традиции. Сколько она стоит у вас? Ой, пробуйте, очень вкусно. Мы приехали из Северной Карелии. Мы ехали до вас 2500 километров. Мы представляем карело-финский напиток. Называется глёги. Он на основе трав, ягод, много разных специй и можжевельник. У нас есть как алкогольный, так и безалкогольный. Поэтому, в принципе, все его могут попробовать. В основном это зимний такой напиток, рождественский. Но дело в том, что Карелия — это такая территория, у нас даже летом бывает очень холодно, поэтому он бывает актуален и летом. Вот я каменную соль кладу, и всё. Чё не получается? Много насыпали. На, руками за это крути. Мясо всем хватит. Спасибо. Та ческыт фестивальлы кутскон нош бадӟым калык куспо ужрадын сётэмын. Быгиос, удмурт лулчеберетъя «Быги» центрын ужасьёс гань-гань одӥг интыязы пукыны уг быгато. Соин ик 2014-тӥ арын соос финн-угор дуннелэн лулчеберет шоркарез вожвылъяськонэ пыриськизы, вормизы. В рамках Года культурных столиц нужно было провести более 12 международных мероприятий, более 30 локального уровня мы провели. И нужно было ещё провести, придумать и провести основное, главное мероприятие. Мы очень долго думали, какое это должно быть мероприятие. На тот период ещё в Удмуртии не было гастрономического фестиваля, поэтому было однозначно решено, что это должен быть гастрономический фестиваль, который должен собрать вокруг себя и блюда финно-угорские, и песни, танцы финно-угорские, и вот всё, что, потому что рядом с печкой там же вертится вся жизнь, это всё связано воедино. Но мы очень долго не могли придумать название этому фестивалю. Мы думали, как же назвать: гур отын, гур кутэт, эшшо мар ке, кочерга. Очень долго думали, как же назвать. И оказывается, вот всё гениальное просто. А название деревни. Деревня Быги, говорят, вот первые жители, которые поселились на этом месте, где построили свой первый дом, там рос мягкий густой мох, быг-быг, ӝуйы. А ещё быг-быг, говорит хозяйка, когда у неё удаётся выпечка, сдобная, пышная, вкусная. Вот отсюда и родилось название фестиваля. Мне нужен один доброволец. Табере та фестивальлэн трос аспӧртэмлыкез, аслаз сям-йылолъёсыз но кылдэмын ни шуыны луоз. Одӥгез соос пӧлысь — варсен куноятон. Вашкала удмуртъёслэсь юонзэ солы нош татын гинэ лэсьтоно. Вуныны кутскем уж борды егит пияш басьтӥськиз. Солы луыса ик со борды Барон ним но лякиськиз. Варс со удмуртский национальный, легендарнейший, идеальный напиток. Со лэсьтӥське будэтэм ӟегыесь. Со туж секыт сое пӧраны, лэсьтыны, соин ик сое трос уг лэсьто, но мон ӧз хатырысь сое лэсьтыны, потому что со ваньзылы яра. И вот озьы пӧрмытӥ. Та фестивальлы дасяй тыраз варс, где-то 150 литров варс дасяй и 300 литров сур. Со даже как бренд визин, то есть удмуртский бренд. Тани, например, кытчы ке но удмуртъёс кошко ке, тани мукет регионъёсы России, даже за рубеж кошко ке, то сьӧразы в обязательном порядке мынэсьтым варсь куто ушъяськыны, вот милям тани таӵе удмуртский продукт вань шуыса. Варсь мед нуизы Германия, то Нидерланды, Венгрия, Эстония, Финляндия, Турция, кытчы ке но уг вутто варсьме. То есть со как удмуртский бренд. Бадӟым черод вал мастер-классъёсы но. Мылкыд карисьёсты аспӧртэм сиён дасяны дышетӥзы Удмуртиысь ресторанъёслэн шеф-поваръёссы. Кытын дышод на курегез ведраын пыжыны яке чорыгез пу вылын ӵынатыны. Нош кин али тодэ на, меда 20 аръем шуг-пол вӧй потто. Соин но быгъёс выльысь паймытӥзы. Вот так вот, вот таким вот образом, мутолочкой, постоянно давлением сметана давится, давится. В общем, происходит такая физическая работа давления, я вам скажу. Да, это можно считать и мужской. Тут надо тоже так приспособиться, чтобы не до конца и не выше. Вот надо именно такой, так найти, вот чтобы... Я думаю, что это прям вот альтернатива нашим спортзалам. Вот так накачать, накачать руки. Если до конца, очень трудно поднимать, видите? А да. Сверх опять шлёпается. Теперь вы уже. Вы дома стряпали, печь стряпаете? Никогда. Тогда давайте вместе. Мы большие не будем делать. Большие, как они разваливаются, да, двумя руками надо держать, поэтому мы вот испечём. Маленькие. И маленькие, да. Вот примерно вот так. Хватит, всё. И защипываем, чтобы бортики были. Вот друг на друга и прищипнули. И вот так вот у нас получатся бортики. Вот такая перепечечка получится маленькая. Вот, очень даже удачненько. Молодцы. Тихонько и будем работать. Нош пересьмонъёсты пӧран интыын паймытӥз мукетыз. Лыдъяны луонтэм адямиос уг тодо вылэм, кызьы та ческыт удмурт сиён лэсьтӥське. Гинэ вайиз. Вот ещё. Вот. Я не вижу. Вот и всё. Несите туда. Уж очень маленькие. Мам, посмотри, я правильно? Да. Ты как баба? Чирке? Венгрия такая страна. Фестиваль со кӧтэз тырон гинэ ӧвӧл, со туж тунсыко вераськонъёс но. Таяз радэ кенешизы, кылзӥзы, юанъёс сётъязы будосъёслэн эмъяськон но тунаськон ӧрын кутӥськемзы сярысь. Про этномедицину можно долго говорить, на самом деле она везде похожа. И в Удмуртии, и в Венгрии, и в Эстонии, там, и на Руси, она вся похожа. Принципы действуют одни и те же. Чем характерна Венгрия? Тем, что вот действительно именно на научной основе с 16 века начали вот два параллельных направления. Это вот академическое, которое выразилось вот в таких травниках, гербариумах, и народное. Средства можно разделить в венгерской этномедицине на, собственно, лекарственные, это растения, на вербальные, это заговоры и так называемые молитвы, и на разные символические действия. Вообще в этномедицине, в любой, очень часто используется аналоговый метод. Это когда мы лечим, ну, в кавычках, подобное подобным, да, если мы видим, что человек покрылся красными язвами, мы будем использовать там вещества красного цвета. Вераськонлэн пуштросэз юнме быръемын ӧй вал. Эмъяськон амалъёс котькуд выжы калыклэн историяз бадӟым инты басьтӥзы. Али но гуртъёсын ӧжыт ӧвӧл турын-куаръёсты тодӥсьёс, туно-пилёос доры вазиськисьёс. Нош бадӟымъёслэн мур пуштросо вераськонзы вакыт тужгес но пичиосыз асьсэлэн вожвылъяськонзылы дасяськизы. Соослы фестивальын «Пичи шеф» ӵошатскон радъязы. Сытном, самом необычном конкурсе «Пичи шеф». К конкурсу готовиться не особо долго. Но готовить будем этот торт, клюквенную черепаху. Так, у нас клюквы, как бы клюквины, клюква. И торт будет клюквенный. Победы. Мы хотим, чтобы вы запомнили наши добрые номинации «Съедобный букет». Там, если шоколад, участники готовят. Мы готовим тортик. Он называется блинный торт с вишней. Мы очень долго готовились. Нас учила бабушка. Тихо ещё. Тихонько. Сейчас, сейчас, высыпите, сейчас. Мон гуртын репетировать кари. Мон туннэ лэсьто торт. Коржъёслэсь, а вылаз мастикаен, и отын «Пичи шеф» гожтэмын луоз. Ну, озьы ке, мон ачим вазь тодӥсько, кызьы мастика лэсьтыны, интернетысь учки вал. Саша, кто за тебя сегодня болеет? 10 лет, да? Ну, рассказывайте, что вы готовите? Всё прекрасно, всё ништяк, лучше всех готовит Смак! Нюлэс куше! Ваниль луэ, аслыз куазьлэсь шедьтэ. Никогда не унывать, всё пройти и всё узнать. Наша команда «Отыч, татыч». Восточные марийцы словно огоньки. Как они готовят? Ну-ка, оцени. Спасибо! Мы приехали из Башкортостана. Нош фестивальлэн трос азбаръёсыз пӧлысь одӥгаз бадӟымъёс ӵошатскизы. Вераны кулэ, та вожвылъяськон сяме пыӵамын ни, со арысь аре радъяське. Пять, четыре, три, два, один, поехали! Мне кажется, у них фальстарт. А у нас ещё одна начинка есть, да? Да, ещё капуста же у нас. То есть две начинки будет. Вот будет очень вкусно, приходите к нам попробовать. Угостим всех. Василёк, а где у нас эта вторая начинка? Карпы у всех, видимо, да? Да. Сегодня на фестивале «Бык-бык» мы будем готовить два блюда. Первое блюдо — это перепечи, и второе блюдо — это запечённая в глине рыба, карась. Котьку сямен ик, таиз фестиваль но ческыт шулдыр ортчиз. Быгъёслэн сюлмаськемзы, дасяськемзы, уйёссэ азьымтэзы юнме ӧз лу. Уго куноослэн верам-гожтэм кылъёссы кыӵе ке лыдпусэ берыктыны луонтэм дунъет. Фестиваль со космос кадь, татын шӧдӥське, кыӵе ярато вашкалаоссылэсь сям-йылолъёссэс, кыӵе бадӟым сюлэмо адямиос татын уло, кыӵе мертантэм соослэн яратонзы гуртсылы. Мон паймемын. Та кылъёс борды ватсаны но номыр.